Ti eisiau chwarae'r gêm yma? Oes, please. Oce, enw'r gêm. Mwyn yn... Enw... Patrwm Penbleth Gareth di enw, iawn. Okay. A mae'n swnio gymleth, a mae o yn. Okay. So fel un mae'n mynd i weithio. Okay. Dwi'n mynd i enwi rhywbeth. Iawn. Okay. A wedyn... Oce, so da ni'n mynd bob yn ail. So da ni am enwi pethau. Mae bob dim dwi'n enwi efo cysylltiad rhwngthyn nhw. A ti gorfod gesio be ydy'r cysylltiad trwy enwi pethau eraill. A wedyn, na i ddeitha chdi, os ti'n... Dwi ddim yn deall y bit yna. Beth ti'n meddwl dwi'n gorfod enwi pethau eraill? O, na, so dyma enghraifft, iawn. So dwi'n deud banana. A wedyn, so chdi'n deud... Melyn. A wedyn, na i ddeud cywir. A'r cysylltiad ydy, wrth gwrs, pethau melyn. Okay. Patrwm Penbleth Gareth. Hwn yn mynd i fod yn rili da, oce? Okay. Oce. Ham. Cig. Na. Anghywir. Llefrith. Buwch. Na. Na, anghywir. Ma' hwnna'n rili ffynnu ddo. Gyd i weld mewn munud. Caws. Llgodan. Na, dwi'n teimlo bod chdi jyst neud word association. O ie, dwi'n mynd dall y gêm. O, ti trio ffeindio'r patrwm? O, rhwng hein i gyd. Ie. O na, dwi yn neud word association. Wyt? Yndw. Ie, cos gynna fi ddim... O, cer yn ôl. Gynna fi ddim llgodan na buwch yn ffridge fi, na? Cos dyna oedd y cysylltiad. Okay, os gen ti rawn arall, Oes, gynna fi un rawn arall. So mae popeth wyt ti'n deud yn gysylltiedig efo'i gilydd, a dwi ddim yn gorfod roed ateb. Ti gorfod trio gesio, ond trwy cynnig pethau eraill sy'n gallu dilyn y patrwm. Okay, go. Oce. Yr haul. Tywydd. Anghywir. Curry. Poeth. Ia, pethau poeth! Yes, dwi wedi deall o wan. Okay. Ti eisiau un arall? Oes, please. Oce. Hummus. Posh. Na. Di posh di gas chdi. Ie, mae hummus yn eitha posh yn dydi. Ia, gyd i cynnig objects hefyd, ond ei ddeitha chdi os ti'n anghywir neu gywir. Ha? So os dwi'n dweud hummus, fedrwch chi di ddeud fatha olives, enghraifft. O, okay. Ia? Ie. O, dyna i ddeud os ti'n cywir. Os dwi heina'n dilyn y patrwm. O, okay, ie. Oce. Okay. Na i ddechrau eto, dwi'n wedi scrapio hummus. Heina pethau dwi ddim efo'n fridge fi. O, okay. Ne pethau sy'ch ti gael mewn tapas. Oce. Pepperoni. Pizza. Ia, hwnna di'ch gysylltiad. O, hwnna rili byr. Iawn, oce. So hwnna oedd Patrwm Penbleth Gareth efo Emma Walford. She lyfio hwnna. Nes ti smasho hwnna? Nes i really... Wel, the round gynta na bach yn embarrassing. Na, hwnna oedd yr un gorau gyda fi. Pan nes ti dweud bod fi'n cadw buwch yn fridge, ond oeddech chdi'm yn gwybod bod fi'n siarad am fridge fi. Ie, o'n i'n mynd dall y gêm, ond dwi wedi dall i fan. Briliant. So gyd i chwarae hwnna'n car. Wel, hwnna'n really da. Hwnna'n un i chwarae. Y mwy o bobl sy'n chwarae fo, gorau. Ie.